yawng a lu ai manap hta e, bai su hprang shajang nna, Karai Kasang a lata magam amu kata kaw matut na asak hkrung lu na shaman chyeju kaba rai sai law, ngu na hkam la let e. Ya dai hpawt bai anhte laban bat mali ya manap group kaw lawm ai kanu kawa ni, dai hta n-ga, dai ni bai she dat ai ten hta madat n-gun la nga ai, Karai a kashu kasha ni yawng a lu mu ga, ngwipyaw mu ga, hkam kaja mu ga, n pyaw la ai anhte a mungdan, n pyaw la ai mungkan kaw, dai ni dai hpawt Karai Kasang a chyeju hte bai hkrum ai ga rai sai. Rai nme, ya dai hpawt anhte mungga chyawm madat la ga, ngu na me lata tawn ai mungga ga baw, Hebre laika daw kaba 4 kaji 16 hta na, chyeju tingnyang man de sit shang ga, ngu ai ndai mungga, ndai mungga ga baw tawn na n-gun rau chyawm la ga, ngu na me lata san kyu hpyi ap nawng na ya rau chyawm kanawn mazum ai re. Anhte mungkan ntsa kaw manam hkrun lam, anhte a htani htana nta gaw sumsing nta, anhte hpe yubak kaw na hkye la gaw Madu Yesu Hkristu tu re. Anhte yubak kaw hkrat sum ai ten hta matsan dum nna, kasha hpe dat ya gaw, dai ni Kawa Karai Kasang rai gaw, ya dai ni na ahkying aten ladaw hpe yu ai shaloi, lam mi kun na dai ni Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang a magam bungli galaw bu nga aten, lam mi kun na nga sa i nga jang e, anhte jahtum ninghtoi a ahkying aten, lam mi kun na nga sa i nga jang, dai hpawt na mungga ga baw kaw lawm ai chyeju tara na jahtum maga anhte kanawt taw nga ahkying aten ladaw re. Rai majaw gaw, masha ngu sat ai ahkying aten ladaw hta, laika ka ai sara kaba ninghkring langai mi, shi gaw n kam n sham ai masha re, rai timung, shi na ka tawn ai, shi shadum tawn ai lam hpe dai hpawt, anhte mung mai dum ai, dai hpe mai sumru yu ai ngu na me ngai n-gun jaw shalawm ai ga re. Rai gaw, masha langai mi mungkan kaw asak hkrung nga ahkying aten ladaw hta e, masum ndai ahkyet masum, lamyi lamang masum hte nga pra jeyang grai hkrak ai nga lu ai. Dai gaw hpa baw wa re ta? Langai mi, arau naw chyawm nga ahkying aten ladaw hta, manaw manang wa, jinghku jingyu wa, makau grup yin kaw na mu dat yang, yu dat yang, kanawn dat yang, grai tsawra na, sawn na, asak hkrung dan na hpe, dai ni ra sharawng ai re. Dai majaw gaw, nambat langai hta gaw rau shada da tsawra ga, lahkawng hta gaw, bai garan mat wa ahkying aten ladaw hta e, tinang hpe grai kaja dik ai hku nna, tsun ngam taw na matu asak hkrung chye ra ai, ngu tawn ai. Rai marai nga, dai ni nkau mi gaw, jau jau wa mat ai wa hkrak ai, dan re mat ai wa hkrak ai, mungkan kaw nga taw nga ten, myen ga mi ngu nna san kung mi le nga bawk, dai zawn e masha hku na n sa tai na matu ma, anhte hpe dai ni shadum ai lam re. Rai gaw, jahtum na gaw langai mi hpa baw re ta? N nga mat wa ahkying aten ladaw, si mat wa ahkying aten ladaw, grai marit maroi, galoi mung, marit maroi dum hkrai dum taw nga hkra rai nna, chye nga ra ai, ngu hpe, ndai laika ka sara wa gaw masha langai mi mungkan kaw nga pra ten hta, ndai ahkyet, ndai lamyi lamang masum hte rai yang, grai hkrak hkrak ai nga na me shi shadum tawn ai lam re. Rai gaw, dai ni kanu kawa ni, anhte a asak hkrung ai hkrun lam hpe myi yu ga. Nang grai byin ai, ngai grai byin ai, grai ram nna n re. Karai Kasang e matsan dum ai wa, kaja wa nan, lakmi ai lai rai nna, anhte chyawm hkam la ahkying aten ladaw re. Rai gaw, ya anhte Chyum laika hta e, tingnyang hte seng nna, ya dai hpawt gaw Hebre sara wa gaw, chyeju tingnyang de sit shang ga, kaning nga ta nga sa i nga jang e, Chyum laika mung naw, anhte chyawm madat yu ga, loi galu ai, dai majaw gaw, jahtum maga, yawng mayawng gaw shi a myi man e dan leng nga ai hte asan brang, dan leng nga ai hte asan brang lang rai nga nna, anhte shi a man e jahpan ni dan lu na ga ai. Ndai mung, dai ni mungga hta e anhte hpe tsawra daw kaba, anhte daw kaba 4 kaji 13 daw kaw e shaga tawn ai lam re. Rai gaw, langai mi gaw ya, tahpawt na mungga ga baw kaw lawm ai gaw hpa baw nga ta nga jang e, dai rai nna, matsan dum ai, hkam la lu ai hte, kyin dut ai aten e shadaw shalan ai chyeju mu lu hkra, chyeju tingnyang man de anhte n-yen ja ai myit hte sit shang wa ga, ngu tawn ai. Rai gaw, anhte n-yen ja mai gaw, anhte gaw shinggan gaw n-yen grai ja, n-yen grai rawng ai. Rai gaw, mungga hku na gaw Madu gaw, anhte hpe n-yen ja ai myit hte chyeju tingnyang de gwi gwi sit shang u, n-yen marai rawng let shang u, anhte gaw ni gaw hkrai n-yen ja taw nga, ngu tawn ai ga re. Rai gaw, kanu kawa ni dai ni Chyum laika hta e, anhte tingnyang ngu de seng nna, Madu Yesu Hkristu shaning 1000 dung na tingnyang, rai na langai mi gaw Shingran laika hta e, tingnyang jahpraw, tingnyang hpraw, ndai gaw dinghta ga ntsa, ga shaka dingsa kaw na Karai a lata magam amu hpe mu nga ninglen, Karai Kasang e n kam ai, n hkap la lu ai, n kam ai, n madat ai, ning re ai ni, rai na me, nawku hpung ten rai sa i nga jang e, mying gun Hkristan tai nna shalun la ten hta n lawm mat ai ni, rai na mungkan ntsa gaw tinang ra hku kam ra sak hkrung taw nga ai mungkan masha hpan law law, dai ni mi Madu Yesu Hkristu a tingnyang hpraw hta rau dai kaw wa tsap na me, kadai mung kadai, anhte mungkan ntsa gaw sak hkrung ai made, tinang galaw lai wa sai lam ni mahkra hpe, dai ni anhte ရုပ်ရှင်ဇာတ်ကား ni yu re ni gaw ndai a shanip shingna re, hkrap na zawn e lawm ai, pawt na zawn e lawm ai, n-gun grai n lu la na zawn e lawm ai, ndai lam ni mahkra gaw ya hpang e, ndai jahtum na tingnyang hpraw kaw wa byin na kaya kaba wa hkrum na hpe shanip shingna madun ai. Rai gaw, langai mi gaw gara kaw re ta nga sai nga jang, anhte kamsham ai ni hpe nawku hpung hpe shalun la na, shalun la ten hta ganghkau gaw ai bima ngu ai tingnyang, ndai kaw gaw dai ni makam hta makam bungli lawm nna, kada gara nawku hpung kaw mi shang lawm timung, Karai Kasang a magam lam hta ma wa, ram ma wa, kanu kawa tai ten, anhte shang lawm ai ntsa hta e, janmau hkap shagrau la na, tingnyang langai mi nga. Dai janmau gaw gade re ta manga, ging ai dan e shagrau la na, hpa baw hte hkap jep na re ta nga, wan hte hkap jep na re. Lapai lahkra, lahkra maga gaw ja gumhpraw lungseng, lapai maga de gaw naw nam, dai ni hpun, naw nam, yi, ndai hpe wan hte hkap jep la na tingnyang. Rai gaw, ya tahpawt anhte chyawm sumru yu ga ngu gaw, chyeju tingnyang, kanu kawa ni, chyeju ladaw manu mana anhte ngut mat wa ai ahkying aten ladaw rai taw nga. Anhte Mahte laika daw ba 24 kaw, jahtum ai nawku hpung hpe zing la wa na ahkying aten ladaw hta, dai ni byin wa na, lamik kumla ni hte seng na dai kaw shi lawm ai. Dai yang e gaw, dai ni, 2 Timohti laika daw ba 3 kaji, 2 Timohti laika daw ba 3 kaji 1 kaw na 5 hta gaw, mahkra rai sa i nga jang e, 30 jan ram lawm ai. Rai gaw, mahkra gaw mungga hta hpa baw nga ta nga sai nga jang e, ndai lamik kumla ni grai ngan mahkra hkum tsup wa ahkying aten ladaw hta gaw, Madu Yesu nawku hpung hpe zing na aten ni dik mat wa sai, ngu na me matsun ai lam nga. Rai gaw, ya dai ni nkau mi, lamik kumla nkau mi, grai ngan na hkum tsup taw nga sai kanu kawa ni, mau na zawn na shingdang n lu, anhte a man gaw, anhte a mungkan gaw, dai ni anhte mungkan mung mare kasha langai mi a rai mat ai, ndai zawn e lam ni nga re. Rai majaw gaw, dai ni Karai Kasang a tsawra ai shawang myit gaw, hpang jahtum e hpa baw nga ta nga sai nga jang, ndai tingnyang gaw lahput hputi ra na, rai gaw, Chyum laika hta lahput hputi ra hte seng nna, Hpilipi hpung masha ni hpe kasa Pawlu wa htawng kaw na ka ai laika hta daw ba 2 kaji 11 kaw na 12 hta, Shinggyim masha nga yawng nga pra mungkan ntsa gaw nga nga mahkra sat meng yawng mayawng mahkra gaw nye man gaw hputi tu ra na re nga na me tsun tawn ai. Rai na me, dai ni Esai wa n-gup nkau hpe jai lang na, daw wa 45 kaji 23 hta mung, shinggyim masha nga yawng nga pra lu hput hputi ra na, ngu ai. Rai gaw, kanu kawa ni yam yat tingnyang hpraw gaw wa hputi ai gaw, Madu Yesu Hkristu hpe n hkap la, Madu Yesu de n seng ai ni, jahtum ai kaya wa hkrum na me htani htana nga rai de sa wa ra, nga rai ngu gade re ta? Dai ni Satan wa hte shi a salung sala ni matu re ai. Dai wa, ndai mungkan gaw kadai u ba ta? 2 Korintu laika daw ba 4 kaji 4 hta, mungkan e up ai gaw Satan wa hte shi a salung sala. Satan gaw kadai re ta? Lamu kasa Lusifa. Lusifa lachyum gaw hpa baw re ta? Gadi nga ta nga jang e, nhtoi hpe la sa ai wa, dai wa Karai Kasang a tingnyang kaw dung mayu ai manghkang kaba marang e dagam dala hkrum ai kaw na, nambat masum ahtap rau Karai Kasang hte rau shanu kaw na, dagam dala jaw wa dat ai ten, Karai Kasang gaw shi a atsam dagu n dawm la ai, dan rai nga gaw, dai ni shi mung, shi hpang gaw lamu kasa htam sung kaw na htam mi hkan mat wa ai ni, nambat lahkawng ahtap gaw e Satan rai na me n seng ai nat, ngu nna, nat su wenyin su ngu ai ga baw hte e, dai ni shanhte manu mana shamu shamawt taw nga gaw, dai ni na ten hta gaw grau nna, shanhte bungli kaba galaw taw nga. Rai gaw, Satan wa bungli kaba gara hku galaw ta? Karai Kasang a masha yan e hkungran poi galaw ya, Eden sun kaw tawn da ten hta, Karai Kasang gunglau mayu na sa wa ten hta, shi a lamu sa hkrang hku n mai sa, Karai Kasang e hpan tawn da lapu grai nan sumnung ai hpe zai rawng ai, ndai hpe jai lang na me ga sa shaga shangun ai zawn, dai ni Satan wa mung, jahtum na ten rai taw nga ai hkye, anhte masha hpe jai lang na me Satan wa hpang sum bungli galaw ai re. Nawku hpung grai law mat wa sai kanu kawa ni, gara mung jaw ai zawn zawn nga hkrai, anhte lai ntsa gaw nawku mung nkau mi gaw n kam sa, nkau mi n lu du mat wa, asak kaba, kaning nga ta? Hta lai kaw na yu timung, mungga galaw, gara she madat na, anhte kaw na htawn ai kanu kawa ni, anhte sara ni htawn ai hta pyi grau grau hkrak ai, grau grau n-gun lu ai grai nga ai majaw, nawku jawng pyi n sa ra re nga prat. Kanu kawa ni, dai ni dinghku langai mi kaw rawng nna, dai dinghku langai mi a hkan sa ra tara rit kawp n hkan ai, kaga dinghkan e nga lam hkawm, shasha de na seng ai yang nta woi wa sha re bawk gaw n hkrak ai, hkau soi sha ai, ndai gaw sha na wora, kaga seng na wa hpe hkau soi manu ngu na sai jaw yang, dai ni lachyum n pru, n galaw ging ai lam galaw ai hpa ha re, dai ni mungkan kaw grai mare kasha hpa gyip mat wa ai ten, anhte mungga mung she lai kaw he madat ga nga sai nga jang, hkrit nan nga, manu mana n hkrak mat wa, ya de wa hpung up langai mi, wa shan sha wa poi daw n mai jaw ai nga, rai gaw hpang shani gaw, ndai gaw hpung up ndai gaw makau ai grai a mungga n chye na he rai nga, wa shan sha, sha wa n mai jaw ai nga, poi daw ngu hte seng na gaw, Yesu Hkristu hpe myit dum ai kumla he re hpa baw, wa shan hte seng a ta, nga kaw na kaw lai ntsa kaw he madat ga she hpaw yu ga nga jang gaw, shingchyawng ga li ga daw rai majaw gaw, anhte gaw hpa baw dapawt hpa baw wa myit dum ra ta nga jang, tingnyang ngu ai hta anhte sit shang na matu gaw, chyeju tingnyang de, hpa baw majaw chyeju tingnyang hte Hkristu nang hpe ngai hpe hkye la magam bungli galaw ya ngut sai. Dai Madu Yesu Hkristu a dai ni chyeju tara wa, anhte hpe dai ni asak hkrung taw shangun ai re, hkam dahka n nga mat ai. Anhte mi yat ga nshat gaw, mungkan gaw masha asak hkrung nga ten hta, kaning rai chye nga yang gaw, grai nan hkrak ai ngu ai ni mung, anhte myit la hpa re, anhte manam hkrun lam hkawm ai, jahkring hka re, galoi kaning rai mat wa, ya htam gaw shani mung n hkrak, shana mung n hkrak, yup nga tim dai ni bawm hkrat, dai ni shani hkan e, shana hkan e lagu lagut htyep rap, nta gaw shang hpya ya, damya shang tai, kaning ngu nna tsun na lam ga bang n nga sai, ning re ahkying aten ladaw hta, ya dapawt anhte grup kaw lawm ai kanu kawa ni, Ngai anhte rau chyawm hkrum ai, dai chyeju kawa re, dai majaw chyeju tingnyang de nden ja ja sit shang ga, ngu ai. Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la chyeju hpe dai ni, mungkan chyam hkra bra hkra ngu gaw, nang hpe ngai hpe ma lit jaw tawn ai re lu, tinang chyu sha lu nna, tinang a kun hku, tinang kun hku tam sha ni a lu nna, kaga manang wa, nga rai sa mat wa hpe, dai ni nang yu nna, dai ni nang gara hku mu nna, nang wenyi hta shangai masha rai jang, wenyi a kasha rai sa nga jang, manaw manang wa dai nga rai sa mat wa hkyen ai hpe, shi a kyang lalen hpe mu jang, nang matsan dum ai, nang ngai matsan dum ra, dai majaw gaw, dai ni chyeju tingnyang a jahtum ga rai sai majaw, aten grai ni sai, grai nga sai, anhte asak hkrun lam hpe sawn yu, ngai a baw galaw taw nga, ngai asak hkrun lam hta gara hku gaw kap na nga taw nga ngu hpe, anhte sawn la nna, aten ladaw grai ni sai. Rai gaw, tingnyang gaw, jahpraw gaw du htau ai hpa, hput di di ai gaw n lawm ai sha, Yaku sawn ai lam e, dai ni nawku hpung a matu, Yaku sawn ai lam makam lam hta, hput di di nna lahput malu yu yang, galauk hpyi hte htat, ning re ai asak hkrun lam hta tsap. Daniela sawn ai na, aya hkak re kata gaw Karai Kasang a lani mi masum lang kyu hpyi re kasi ni, Hana sawn ai lam e, Karai Kasang gaw dai ni kasha ra nna n lu lu hkra, manu mana aten la nna kyu hpyi re, kanau kasha kanu kawa ni tai shang na ahkyak ai. Ya ndai bat htam gaw kanu ni a masat nhtoi pyi bai du mat wa hkra rai taw nga sai. Aten gaw shi te shi lai, lai rai na, asak hkrun lam ni lai, kasi ra aten n kasi wa, kahtet ra aten n kahtet wa, ayak ahkak re ai prat gaw, nang e hkrun lam hkawm taw nga ai majaw, ahkyak kaba gaw, dai ni tingnyang, chyeju tingnyang de, nden marai kaga gaw rawng na malai, kaga hkra de nden ja kaya hkrum hkawm na malai, Madu Yesu Hkristu a chyeju tingnyang de, dai ni nden ja ja, rai na me chyawm shang let, tingnyawm let, shi chyeju hpe shakawn ga, ngu nna n-gun jaw let, hpungdim tawn ai, yawng e Karai Kasang shaman ya u ga law. Amen. Grai chyeju kaba sai law, dai hpawt malap hta e mungga hte grai n-gun sakse hkam n-gun jaw ya ai, sha kaba la shang hte nta masha yawng a ntsa Karai Kasang kaw na grau htum ai shaman chyeju hkam la u ga law. Amen. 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 Grai chyeju kaba sai law. Amen. Chyeju kaba sai law. Amen. Chyeju hpaw hpaw. Amen. Amen. Grai chyeju kaba sai law. Amen. Amen. Grai chyeju kaba sai law.